Ҫурхи пӑр ултавлӑ пулнине пурте пӗлетпӗр, анчах та темӗншӗн асра тытмастпӑр. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫемӗн пӑр ҫӳхелсе пырать, ҫавӑнпа та асӑрханулӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Ейӳ тапхӑрӗ пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче те калаҫрӗҫ. Ҫуркунне ҫитсен нумайӑшне ейӳ тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси шухӑшлаттарать. Уйрӑмах юхан шыв, пӗве-кӳлӗ ҫывӑхӗнче пурӑнакансене ку ыйту канӑҫ памасть. Паян Атӑлти пӑр хулӑнӑшӗ 30-39 сантиметрпа танлашать. Кунсерен вӑл ҫӳхелсе пырать, ҫавӑнпа та ун ҫине кӗни сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ейӳ тапхӑрӗнче тимлӗ пулмаллине палӑртрӗ. Уйрӑмах ҫулсемпе кӗперсем ҫывӑхӗнчи шыв юххисене тӗрӗслесе тӑмалла, ҫивиттисемпе путвалсене те шута илмелле терӗ вӑл. Ҫуркуннепе йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑкра ҫулсем час-часах пӑсӑлаҫҫӗ. Кун пек чухне пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем те сиен кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа акан 18-мӗшӗччен пысӑк тиевлӗ автомашинӑсене хулана кӗме чарӗҫ. Ҫак тапхӑрта регион шайӗнчи ҫулсем ҫинче Чувашупрдор пӗрлешӗвӗн транспорт виҫине тӗрӗслекен куҫса ҫӳрекен икӗ посчӗ ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.